Sa' li hoonal a'in tooxik chi aatinak jo' kamenaq rik'in li loq'laj chaq'rab' li naqataw aran sa' li Malaquías li wan laa Santil Hu. Hermanos, qilaq li loq'laj aatin a'in sa' li Malaquías sa' li capítulo 1 versículo 6. Tqatikib' rilb'al ut toj aran sa' li 9 yooqo chaq. Ninye naq, hermanos, wan laa Santil Hu, il laa Santil Hu sa' li hoonal a'in, k'e reetal li k'a'ru naxye li raatin li Qaawa' Dios. Hermanos, li b'arwan li naqatzol a'an moko yal ta yoob'anb'il, moko yal ta k'oxlanb'il. Hermanos, qilaq li loq'laj aatin a'in. To'ne laa wuq' li wan laa Santil Hu sa' li Malaquías capítulo 1 verso 6 ut 9 tooraqe'q chirilb'al. Li loq'laj aatin naxye chi kama'in naq jo' tz'iib'anb'il reetalil rub'elaj li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Loq'laj Santil Musiq'ej. Naxye chi kama'in. Jo'ka'in kixye li Nimajwal Dios reheb' laj tij, Junaq alalb'ej naxk'e xloq'al li xyuwa', ut junaq aj k'anjel naxk'e xloq'al li xpatron. Wi laa'in leeyuwa', k'a'ut naq ink'a' nekek'e inloq'al? Ut wi laa'in leepatron, k'a'ut naq ink'a' nikineek'e sa' xnaq' eeru? Laa'ex nekineetz'eqtaana ut nekeye k'aru xatqatz'eqtaana wi' chankex. Laa'ex nekemayeja sa' xb'een li altar li yib' ru aj tzakahemq ut nekeye k'aru naqamux wi' aawu chankex. Nakemux wu naq naketz'eqtaana li altar rik'in xk'eeb'al li mayej ink'a' us. Laa'ex nekek'oxla naq naru nekemayeja chiwu li xul yaaj jo' li mutz' ru malaj ut yeq roq malaj ut malaj us tab'i' ma us tab'i' a'an ayuqex ut sihomaq a'an re li awab'ej sa' lee tenamit. Ma taak'ulaq tana chiru a'an ut ma tixk'ul na cheru chi sa sa xch'ool chan li Nimajwal Dios. Ut anaqwan tijonqex che'tz'aamanq taxaq chiru li Qaawa' re naq a'an taaruxtaana eeru. Ab'anan wi ink'a' nakekanab' xb'aanunkil li ink'a' us, chanru naq taaruxtaana eeru li Dios chi jo'kan? Hilanqex. Hermanos, tooxik chi aatinak jun k'amokaq chirix li aatin a'in li b'arwan li naxye qe. Sa' li hoonal a'in naq li Qaawa' naxq'useb' laj tij, laa'o laj tij chiqajunil allá, laa'at laa'inin, ut eb' li neke'k'anjelak chub'el. Hermanos, yo chi xyeeb'al chi kama'in, jo'ka'in kixye li Nimajwal Dios, a'an moko yo ta xyeeb'al junaq li winq, jo'ka'in kixye b'an li winq moko chan ta, jo'ka'in kixye li Nimajwal Dios. K'e reetal, hermanos, li b'arwan tz'aqal li naxkutanob'resi chiqu sa' li hoonal anaqwan, b'ar wi' naxye li aatin chi kama'in junaq alalb'ej chan naxk'e xloq'al xyuwa'. Bueno, entonces naxye naq, hermanos, wi laa'o jo' ralal xk'ajol li Dios, laa'o jo' ralal tento naqak'e xloq'al li qaDios. Tento naq noko'ab'in chiru, naqapaab' naxye qe, naqab'aanu li naxye qe. Entonces que laa'o ralal noko'ab'in chiru porque a'an xyo'ob'tesink qe, a'an xk'ehok qamusiq' ut a'an kik'ehok re la b'eenik, la wanjik, a'an xk'ehok re chixjunil li k'aru wan qe. Maak'a' k'aru wan qe arin yal taraj wan laa'o nokosik'ok naqataw taraj es que li Dios nak'ehok re. Jo'kan naqak'e reetal, hermanos, chanru naq naqak'e reetal naq junaq yuwa'b'ej na'ab'in chiru lix yuwa' ut kama'an ajwi' naq to'ab'inq chiru li qaDios. K'aru naxye qe li qaDios? Chek'ehaq leemayej yeeqiroq pe'yaal chan. Chan k'aru kixye? Chek'ehaq leemayej mutz' ru pe'yaal. Hermanos, qak'e reetal li b'arwan li nak'a nawulak chiru li Qaawa' Dios, a'an naq laa'o naqaye naq maak'a' Qapaltil chiru li Yos ut k'a' ta wi' naq mutz'eb' li kaxlan chako'wes laa'o wan qapaltil? K'a' ta wi' naq maak'a' nayo'laak qe laa'o wan qapaltil moko wan ta li Yos wan xpaltil ex hermanos? Taqak'e reetal hermanos, ut junaq aj k'anjel chan naxk'e xloq'al li xpatron. Naq laa'at jun aj k'anjel, hermano winq, hermana ixq, naq nakak'e reetal nakawil li wank xpatron, junaq aj k'anjel na'ab'in chiru lix patron, naxpaab'. K'a'ru kik'ule', hermanos, wi junaq patron yoo chi taqlank qayehaq naq jun aj k'anjel wankat rik'in, laa'atat jun aj k'anjel, pero laa patron naxye aawe taab'aanu a'in. Anaqwan laa'in jo' jun patron tinye raj eere anaqwan, Texchalq, teesaab'e sa' li wochoch re, teesaab'e li ink'a' nawaj teek'e li mul, li ink'a' nawaj teek'am li tz'aj arin. Naq texchalq, ch'ajb'il eeroq, yaal. Entonces laa'in jun patron, laa'ex tento naq teesaab'es. Teeb'aanu leetaqlankil, teepaab' leetaqlankil. Jo' naq xinye eere, pues k'amomaq chaq li b'arwan li nawaj laa'in, laa'in twanq naq k'ulub' wik'in, entonces a'an a'an li teeb'aanu, ink'a' ninnaw k'aru taak'am chaq. Mare xaye laa'at tink'amaq junaq rak'ach lin patron re naq ke', ya. Jo' nakak'am chaq porque yookin chi xyeeb'al aawe naq taak'am chaq. Hermanos, qak'e reetal kama'anaq li Qaawa' Dios. Naxye qe li b'arwan naxk'ut chiqu naq li junjunq wan ani na'ab'in chiru, si junaq alalb'ej na'ab'in chiru lix yuwa', si junaq moosej na'ab'in chiru lix patron, jo'kan laj paab'anel. Si laa'o aj paab'anel too'ab'inq chiru li qapatron, ani li qapatron? Wan sa' choxa, a'an kik'ehok li qamusiq' ut a'an kiyo'ob'tesink qe. Entonces kiyo chi xyeeb'al hermanos b'ar wi' rik'in li mayejak sa' li rilob'aal li Dios, laa'ex chan nekemayejak sa' xb'een li altar li yiib' ru aj tzakahemq chan, ut nekeye, K'a'ru xqamux wi' aawu? K'a'ru naqamux wi' ru li Dios sa' naq ink'a' nawab'i? Naq laa'o naqak'e li k'a'ru naqak'e re li Qaawa' moko naqak'e ta chi anchalil li qach'ool, mutz' ru yooko chixb'aanunkil. Ye aj k'anjel naqab'aanu. Yaal, a'an qak'e reetal hermanos rik'ineb' li k'anjel li yooko chi rab'inkil, aajel ru naqataw ru li naxye raatin li Qaawa' Dios, wi naqak'e li chaab'il choq' re li Qaawa', chaab'il ajwi' torosob'tesinkil. Amen. Wi naqak'e li ink'a' us, tos ink'a' ajwi' us torosob'tesinkil. Hermanos, qak'e reetal rik'ineb' li mayejak sa' rilob'aal li Qaawa'. Wan 5 chi na'leb' naqataw sa'eb' li na'leb' a'in. B'ar wi' naqak'e reetal, wi laa'o nokomayejak chiru li Qaawa' Dios, chanchalil li qach'ool, rik'in qamayej rik'in tumin, si xqak'e chanchalil li qach'ool, a'an moko yeeq tiloq. Ya? Kixqak'e chaq junaq li qamayej re qaprimicia qak'e rik'in qaq'axtas chaq. Mare ink'a' us xqamux lix k'anjel li Qaawa', xqamux rochoch li Qaawa' Dios. Jo'kan qak'e reetal, hermanos, rik'in chixjunil li aatin a'in, wan naab'al naqak'ul naq laa'o naqachap xb'aanunkil chixjunil li naqaj xb'aanunkil qajunes, pero ink'a' naqo'ab'in chiru li Qaawa' Dios. Moko naqapaab' ta li li qataqlankil, moko naqapaab' ta li nokoraatina wi' li Dios. Li Dios chaab'il qik'in, li Dios nokoxra, a'b'an laa'o ink'a' naqataw ru li naxye qe, moko naqab'aanu ta li jo' tz'iib'anb'il reetalil. Amen. Laa'ex nekek'oxla naq naru teemayeja chiwu chan li xul, yaal. Ma yaal malaj ink'a' naxye? Moko chankin ta laa'in yaal li chaq'rab' yooko chirilb'al. Qak'e reetal, hermanos, rik'ineb' chixjunil li mayejak sa' rilob'aal li Qaawa' li jwal xyaal. Si naqak'e chanchalil li qach'ool moko yaj ta li qamayej, naqak'e tz'aqal xqal chanchalil sa' li qaam, a'an kawil li mayej naqak'e chaab'il chiru li Qaawa' Dios. Entonces li Dios moko naraj ta li yaj aj mayej, naraj tz'aqal yo'yo li qamayej. K'a'ru naxye sa' li Romanos? Naq laa'o naqamayeja qib' chiru li Qaawa' Dios, a'an naxye qe sa' li Romanos 12, Naq li ani naxmayeja rib' chiru li Qaawa' cho'q re a'an, moko re ta junaq li winq, yaal. Jo'kan naqak'e reetal, hermanos, sa'eb' li aatin a'in li yooko chi rilb'al rab'inkil, ch'olch'o re ru naxye, hermanos, ma naru tab'i' tqak'e reetal, hermanos, yoo xyaal li aatin? Ma wankex, hermaan, ma sa leech'ool? Ani utin? Laa'ex nekek'oxla naq naru teemayeja chiwu li xul li yaj jo' li mutz'. Mutz' li xkok'ul. Naab'al neke'b'aanu re naq toj kinaq qaxoxil toja' naq ke'ok chixk'eeb'al lix primiis. Amén. Ut taak'e mayej re mare chankan tas viaje chi taak'e ya maak'a' kasix ma taak'e ink'a' ya. Ani aj e k'e lix re li Dios. Taak'e reetal mas taak'e reetal chi us li aatin yooko chirab'inkil. Nakek'e chaq li yaj jo' li mutz' ru chan malaj ut yeeq iroq. Li yeeq iroq a'an pues ink'a' chan raj kiraj li yeeq li ru chixk'utb'esinkil li yeeq la'in. Ya siq yanqo ya siq yanqo tana toob'ehet raj tana chanchanaq chanchanaq naraj li ketom. Naq junaq li ketom yeeq iroq mare chi jun chik la' ch'ina b'eek entonces a'an maak'e cho'q mayej. Ya? Moko tink'ul ta laa'in, laa'in tink'uluq li Qaawa' ink'a' tk'uluq re. Chak'e reetal li yoo xyeeb'al ani xyo'q re chankin chan li Qaawa', chankin eere chan. Si teek'e chaq li yeeq iroq ayuq rik'in junaq li nim xwankil, malaj junaq li patron, malaj junaq awab'ej, k'amomaq lee mayej yeeq iroq a'an kanawmaq chaq re. Aran teeril ma tixk'ul chan chan. Yal tak'e reetal ayu sa' chaq'rab'. Baqaqi junaq rak'ach li alcalde wan sa' li chaq'rab' anaqwan. Ma tixk'ul junaq ma pukpuxo xanen re. Yal tak'e reetal k'aru tixb'aanu. Yomaq le' chirix xye. Entonces que paqo chawu chirix kanab'. Moko tk'ul ta sa' li jolomaj porque maak'a' ere b'ar ttraaj chiru yaj taak'e. Ut a'an a'an li Dios, a'an a'an li Dios qik'in. Li naraj li Qaawa' Dios a'an took'anjelaq chiru chanchalil li qach'ool, toomayejaq chiru chanchalil li qach'ool, too'ab'inq chiru chanchalil li qach'ool, moko yal minb'ilaq chiqu ex hermanos sa' lix k'anjel, aajel ru naq tz'aqal chi sa' li qach'ool qab'aanu chixjunil li naxye qe. Maajun junaq ruruq b'aanukil yal chi kama'an. Wan naab'al naqaye naq ah, pues que laa'in tumin tinb'aanu yal injunes, a'in ut tinruhaq xb'aanunkil, ka'ajwi' li Dios taaruuq taab'aanuq re chixjunil. Li naqaj us too'elq chix k'anjel li Qaawa', qayehaq re a'an tijonqo chiru, qapatz'aq re a'an. Re naq taaruxtaana ru. Porque li Dios aj kuyunel hermano, ink'a' tib'i tixkuy qamaak. Ixonpalta justaq anaqwan kanab' sa' ruq' Qaawa'. Qaawa' osob'tesin tenq'anin, kuy ma Qaawa' anaqwan, wan chik k'aru anaqwan tink'e cho'q re la loq'al tinmayejaq chawu. Pero si kixk'e kixk'e ink'a' kixak'e, y una vez si chawu. Maak'a' k'aru taaq'ab'. Chanchan tana li kinak'ule' jo' li neke'xk'uliheb' li komonil sa'eb' li sa' li qayu'am laa'o rik'ineb' li qech'alal aj te'. Naab'al neke'xb'aanu. Naq yookeb' trabajik yookeb' neke'mayejak neke'xye, pero yal neke'raj, yal neke'xyoob', yal neke'xk'oxla xjuneseb'. Yal neke'xye naq qayalaq qayalaq xk'eeb'al naxye li raatin li Dios. Aran k'il matb'aanu tana. Qayalaq yal xyalb'al. Tana li Dios jun yalok tana naraj junaq qab'aanu chanchalil li qach'ool. Sa' jun kutan kixye jun li komonel chi jun ajwi'. Laa'in xinal sa' li najtil tenamit anaqwan wapal qab'aanu silal ak'ahil aparcel anaqwan xink'e tink'e chaq atumin maak'a' tak'oxla es que porque laa'in xinilok laajunkab'al jo'k'ihal tumin tink'e chaq sa' a número wan kana. Naq xkoho maajun naxk'e chaq. Xo'oso'k lix tiempo maak'a' total li kexo'chape' sa' li kalaak sa' li wanki ut aran kirebe. Ut lix parcel li po yuwa'b'ej kiru xkanaak. Ma xk'e reeqaj. Puro b'atz'unk yoo chiru lix yuwa'. Kama'an naq qab'aanu re li Dios laa'o naq naqaye, Qaawa' Dios, a'an a'in tinb'aanu, kama'in Qaawa' a'in tinb'aanu. Pero naq naxk'e qe li Dios, nasach sa' li qach'ool. Taak'e reetal li sana nak'ule', yal ajwi' chilinpooritiw a'in kama'an tixk'ul. Kikanaak chiru li rey, nachanakoy chi chiroq'e, k'a'ru tinb'aanu maak'a' chik inparcel, tintoon tana li trabajil. Bueno, pues, k'atqajale'. Ani kib'aanunk re? A'an ajwi' kib'aanunk re, porque sa' xk'ab'a' naq kixpaab', kixye re li ralal, us b'aanu chixtzolal ta chik. Li Dios aj b'aanunk re kama' nakoxol. Pero naq na'osq'a li Dios hermano, moko yal yal ta, moko kama' ta naq nakopo' laa'o na'b'ej yuwa'b'ej. Li Dios aj napo' es que porque kipo'. Ut kama' ta li qajosq'il naq naqosq'o li Qaawa'. Qajosq'il laa'o. ch'ina kaqoy u. Li Dios a'an ink'a' naxye naq a'an a'in tinb'aanu aawik'in, walal, arin chulak. Ra chik rab'inkil a'an, taatoj chik rix li aatin. Yaal? Hermanos, qak'e reetal li naxye raatin li Qaawa' Dios, q'axal xuwajel ajwi' rab'inkil, hermanos, qab'aanuhaq, qapaab'aq li naxye qe. Ut anaqwan, chan, ab'i yo chi yaal sa' li nueve, ut anaqwan tijonqex, chan. Chextz'aamanq taxaq chiru li Qaawa' re naq a'an taaruxtaana eeru. Ab'i, a'b'anan wi ink'a' nekekanab' xb'aanunkil li ink'a' us, chan ta wi' ru, chan, naq taaruxtaana eeru li Dios? Ma yaal naq ink'a'? Si ink'a' naqakanab' xb'aanunkil li qana'leb', chan tiru tooru li Qaawa', chan tiru toorosob'tesi, ut chan tiru naq ruxtaana qu? Ma chan a'an? Chanchan tana nakaye re laa walal laa ch'inaq'a, ok xloq'al laa xaab', b'ab'a, maak'a' taak'oxla. Pero nawulak hoonal ink'a' nakaloq' chiru. Xraqe' chik amaan, xasach chiru, loq' chik apan, taaloq' chik a'aw, kiketok ajwi' aran xraqe'. A'an tz'aq laa xaab' b'ab'a, y aran x'oso'. Ma a'an xqak'e chi b'anok? Hehe', a'an, b'ani xraqe'. Pero xkanab', ma kixyal, ma kiwan chiru, maak'a' xyo'la. Xasahob'resi chi junpaat ut chirix a'an maak'a' chik. Amén. Entonces, hermanos, qak'e reetal chan ru naq li Qaawa' Dios naxb'aanu lix wankilal qik'in, aran tqataw ru ut aran tqatzol li na'leb' xuwajel li qaDios. Xuwajel li qaDios, hermano, moko kama' ta laa'o. Laa'o naq nokoopo'k, naq laa'o naqaye re li qalal too'iiq, naqaye re, Wa junaqeb', wa jun, no nakanaw iwu. Maak'a' yal tik'ti' a'an. Ma ta naqaye re, Wa junaqeb', wa junaqeb', no nakanaw iwu. Cheka chi se'ek rib'. Tz'aqal li k'a'am moko yaal ta naqaye re li qaDios, ut kixye naq wan arin xwulak, naq wan a'an tib'anunkil ra chik rab'inkil. Hermanos, jo'kan naq a'an a'in li qataqlankil ut a'an a'in li loq'laj chaq'rab' li yooko chi rilb'al chi rab'inkil. Taak'e reetal naq li Dios, hermanos, moko yal ink'a' ta raj naxk'e qe, yal laa'o wanko wi' naq ink'a' naqanaw li raj. Wan hoonal naq nokorosob'tesi li Qaawa' Dios, pero ink'a' kichik naqak'e xloq'al li qosob'tesinkil, naqak'am chi jo' maajo'. Maak'a' xaqab' wi'. Naqak'e reetal, hermanos, naq naqosob'tesi li Qaawa' Dios, chik tz'aqal re achik. Wan naq yal tat'ane'q chik chire laa bools. Pero naq narisi li Qaawa', maak'a' chik tatyo'la. Kaw rab'inkil. Jo'kan naq, hermanos, qataw ru li xye raatin li Dios, li mayej naraj li Qaawa', chaab'il mayej. Laa waam taamayejaq chiru li Qaawa' Dios, tz'aqal anchalil aach'ool aawaam k'anjelanq chiru li Qaawa', ma k'anjelaq chi minb'il aawu. Naq ya minb'il aawu, toj taqlanb'ilaq chaq sa' li k'anjel a'an, es que porque minb'il aawu, a'an moko yo'yookil mayejaq ta chiru li Qaawa', porque maak'a' taj-e chiru li Dios, porque moko tz'aqal ta re ru yoo xb'aanunkil. Naraj li Qaawa' Dios peresi rik'in x'anchalil aach'ool. Chemayejaq eerib' jo' jun yo'yookil mayej santob'resinb'il, chan sa' li Romano 12. Ma yaal naq ink'a'? Li k'anjelak sa' rilob'aal li Qaawa' qamayejaq qib' tz'aqal chiru li Qaawa' Dios, ut naq xqamayejaq qib' chiru li Qaawa' xook b'aanunkil li naxye qe. Xook chi mayejak rik'in li qamayej, rik'in tumin, rik'in qapremis, rik'in qaldiesmo, rik'in chixjunil. Osob'tesinb'il xb'aan li Qaawa' aj numtajenaq wi' chik xsahil qayu'am. Jo'kan utan naq a'an a'in li naqil naqab'i sa' li hoonal anaqwan. Ninnaw naq xataw ru li aatin a'in li xawab'i, we sa' jun kutan xnaq chaq qayajel paqpaqi chanaq aapremesa ut laa'in chik aran. Chanruhaq naq moko te'usaq chik li raak'e, yaal? Kama' naqak'uli sa' li k'anjel, wan naab'al naqataw chi a'an, moko maak'a', moko yal re ta naq tatinmajewa ta raj. Wan naq kama' neke'xb'aanu li b'an, wan naq li primees ink'a' nawaj xk'eeb'al toq'ob' ru li tz'uq kaxlan. Ma toq'ob' chiru chiru li yajel naq nachal? Malaj toj naxye re yajel naq nachal? Ok xchapb'al animanichan. Ut naq xye taq pero jo'kan naq rik'in li Qaawa', naq rik'in li Qaawa' taak'e pues a'an re li Qaawa' xak'e. Ya? Pues laa'in tal kinpatz'ok re a'an re raatin li Qaawa'. Kan Dios eerik'in, wi oxib' xe'aatinak eerik'in, wi li Dios naraj toj jo'kan chik chiru leeyu'am. Hoy kelinb'ilex sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Amén, hermanos. Jo'kan naq Dios te'anink eere, ut sa' xch'ooleb' cho'q re li hermano Pedro, ma nakek'eheb' sa' xch'ooleb' li qahermano neke'ab'ink, hermanos. Bueno, Naqanaw naq b'ar nakoheb'i li koherab'i, b'ar naxtaqla li esil b'ar ink'a' nach'a'ajkilo naqachik, nach'ina q'ulq'ut laakismal chi xik sa' santil na'ajej, yal sa' li jalam u. Bueno, kan Dios rik'in xaqab' laako tijoko. Kanab'aq qe sa' ruq' li Qaawa' Dios. Xaqab' laako, xaqo tijoko. Kub'silaq kilob'aal, at Qaawa' li Dios, sa' li wankat sa' la nimajwal laawankilal. Nimanb'il, loq'oninb'il, ut terq'usinb'il xaq Dios nalu la sant k'ab'a'. Chiru xaq li hoonal a'in, o Dios, xokwan Qaawa' Dios sa' laawochoch cheraab'al cheloq'oninkil Qaawa'. B'antiox xaq aawe Qaawa' Dios, xaksi li hoonal chaqak'e b'arwi' naq xaqara xaqaloq'oni Qaawa' Dios. Nakoyb'eni Qaawa' la santilub' sa' li qab'een chiqatenq'aninkil chiqosob'tesinkil Qaawa' Dios. Kanab' laawoq santo sa' xb'een xyu'ameb' laateelom laawixqa'al. Mare wankeb' xaq laawalal Qaawa' Dios yal ka'rixeb' xch'ool yookeb' chi k'anjelak chawu Qaawa'. Chak'e taxaq laasantilub' sa' xb'eeneb' Qaawa' Dios. Naq xerab'i li aatin a'in Qaawa' chexk'ojob' chi xch'ooleb' chawu Qaawa' Dios. O mare wankeb' Qaawa' li neke'mayejak yal chi ka'rixeb' li xch'ool Qaawa' yal xyalb'al Dios. Toj taraj xaq sa' li hoonal a'in Qaawa' Dios chexb'aanu ta chi li naxye laawaatin re naq osob'tesinb'ilaqeb' chi chaab'il Qaawa' Dios. Kanab' laakuq santo sa' xb'een xyu'ameb' laawalal laak'ajol, osob'tesiheb' li xketomq, osob'tesiheb' li xtrab'aaj, osob'tesiheb' li rab'in Qaawa' Dios. Qaawa' ninyaab'ani laasantilub' sa' xb'een chixjunil li b'arwan neke'xb'aanu laawalal Qaawa' Dios. Jo' li wankeb' arin li wankeb' sa' najtil tenamit Qaawa' Dios, laat chatwanq rik'ineb' xtenq'aninkil ut xb'eeninkileb' Qaawa' Dios, makanab'eb' xjunes, b'an naq ka'ajwi' laa'at taa'eechaneb' li wankilal li loq'al Qaawa' Dios. Jo'kan naq sa' aawoq xanekanab' jo' aj k'anjel sa' laakilob'aal, Padre nimanb'il loq'oninb'il laasantil k'ab'a', naq chiru li loq'laj hoonal a'in, Dios, nakoyb'eni xnimal laawosob'tesihom sa' xb'een xyu'ameb' laawalal laak'ajol Qaawa' Dios. Wi li ewer li kab'eqer Qaawa' ink'a' xe'ruhan chaq xb'aanunkil laawalal laak'ajol li mayejak, pero Qaawa' Dios toj traj sa' li hoonal a'in chuq'ej te'xtikib' xb'aanunkil xk'eeb'al li xmayejeb' re naq te'ril chanru naq laa'at Qaawa' naqat-osob'tesi chi chaab'il rik'in li chaab'il naxb'aanu laawalal laak'ajol. Qaawa' Dios sa' aawoq xaqakanab' chixjunil li k'anjel a'in li b'arwan li naqab'aanu cho'q re la loq'al. Qaawa' Dios osob'tesinb'ilaqeb' xyu'am, osob'tesinb'ilaqeb' xtrab'aaj, osob'tesinb'ilaq Qaawa' li b'ar ke'el li b'ar ke'nume' li b'ar ke'hilank Qaawa' Dios. Taak'e laasantilub' sa' xb'een Qaawa' Dios li xna'aj li xtzakemqeb' Qaawa' laawalal laak'ajol. Osob'tesi Qaawa' Dios li xjunkab'aleb', osob'tesi Qaawa' Dios li b'ar neke'b'eek neke'ilok Qaawa' Dios. A'an taxaq laawankil ut a'an taxaq laakusilal Qaawa' Dios chi wanq chilank sa' li na'ajej a'an Qaawa'. Jo'kan naq sa' aawoq naqakanab' chixjunil li k'anjel li b'arwan li naqab'aanu cho'q re la loq'al Qaawa' Dios. Jo'kan naq ninq'axtesi xrub'elal li majwal laawankilal Qaawa' Dios li k'anjel li xkab'aanu sa' laawochoch. Osob'tesiheb' xyu'am Qaawa' Dios li xe'k'anjelak rik'in li k'anjelob'aal ch'iich'. Qaawa' sa' aawoq naqakanab' chixjunil, nokotijok charik'in xnimal laawankilal ut chaqosob'tesihaq xyu'am li hermano Pedro Qaawa' Dios. Xekre xaqaawa' chiru li b'e ninnaw naq laat tatk'amoq b'eresink re Qaawa' Dios. Jo'kan naq sa' aawoq naqakanab' chixjunil li k'anjel li naqab'aanu cho'q re la loq'al. Nokotijok sa' laak'ab'a' xaq Dios, Bab'ej, Ajolb'ej, Loq'laj Santil Musiq'ej. Amén y amén. Gloria a Jesús. Bueno, li Dios tenq'anin chi osob'tesink qerix hermano tojarin yoko chi wulak, wi li Dios era toj jo'kan chik eku texq'ol. Li Dios rik'in.